Bueno, hoy, siendo 8 de julio, venimos a visitar la cascada La Reina. Queda a 20 minutos del pueblo de Villa Carmelo, del corregimiento Villa Carmelo, perdón. Y nada, aquí vamos a hacer un poquito de senderismo y a disfrutar de lo que nos regala la naturaleza Pachamama. Así que esperen a ver qué nos encontramos juntos en el día de hoy. Qué rico. Desconexión a pocos minutos de Cali. Quien no conoce Villa Carmelo, cogen por la Reforma, llegan la Fonda y suben como quien va para el minuto y siguen derecho hasta llegar a Villa Carmelo. Y luego allá ya te indican cómo llegar a La Reina a 20 minutos de Villa Carmelo. Seguir la carretera hasta que se acabe. Aquí empezamos a subir la montañita. Ay, ay, ay. Después de unos 15 minutos de haber subido esa pendiente que vimos, nos encontramos con este hermoso paraíso. Ya estamos dentro de la finca. Se llama La Reina. Tiene un costo de 5.000 pesos para el mantenimiento de este hermoso lugar. Muy bonito, la verdad. Así que los invito a que caminen un rato, conozcan y disfruten de este hermoso paisaje y estas divinas flores. Y después de haber hecho una caminata desde la casa de La Reina hasta aquí, de 3 minutos, sencilla, nos encontramos con este maravilloso lugar, la cascada La Reina. Vamos por acá, sigamos bajando, que no hemos terminado de llegar. Voilà, llegamos. Un espectacular sitio cerca de Cali para el total disfrute y desconexión.